Ullumikkut kujammut aallalerpunga umiarsuarmik. Taava ulloq ataasiakkaanngikkaluarlunga ullut arlalikkaarlugit immiussissuunga. Uffa pallakkamaana umiarsuarmi uffarniarluni ilungersunartarpoq. Nassatissakka. Aallartuulerluni. Aallaannaq. Uffa nammineq. Nå. Qimalingara alianaanniangaaq. Nujakka aaqqinneqanngillallu. Uangami. Umiarsuarmut ikereerpunga, qanoq pinerpoq taasariaqarneq. Check-innereerputit. Aa, check-innereerpunga. Taava aallarnissaq utaqqerujoorparput. Massakkut 08.36. Ukioq qassit umiarsuannginnerarnikuulluta taanna aamma umiarsualinnguaqaagut. Ukiut qulit sinneq. Ukiut qulit sinnerluta umiarsuarnikuunata umiarsuarusulillarluta kakka. Umiarsuaana, umiarsuaana. Taavalu sapaatip akunnera tullia. Aallaqqilereerluta. Marlunngorpa? 25. Marlunngorpa aallaqqilerput? Kujammukaaruit, kujammukaaruit. Sapaatip akunnerunngitsorluunniit kujammut, sumut aallarniarpit? Island. Narsarsuakkuussooq. Taamaallaat taanna pissanganarpoq Narsarsuarminngaanniit toqqaannassanerissi ila. Suli paasisaqi. Ussuorn taama. Uagut Qaqortumiilluta nunanut allanukaleruutta Narsarsuakkoorluta Islandikkoorluta sunaaffa taamaattoqaq. Ussassaarutaannaruna. Tassa immaqa uleqqaama naapa naggataassigami. Kipiluttunaasannermik angalalluni kujataa. Assut, taamaammat Sisimiuliaannarnikuuvugut ila. Tirit slitserlugu. Peerlugu. Hey, hey, hey. Silanilleqaas. Asiseqinersuaq. Ullorlu sequmerujussuarlugu. Taamalu seqinnari. Kialarpasissuaq. Ei, ullaaq qiussamaagaarlunga ippassarmi kanernikorsuummata piini. Ullaaq, pum. Pum. 3 minutterparput naamma. Ja. Ai. Ua, tamakku trend atorlaajoq. Illit mutiunngilaq. Atukaamilma. Massakkut Paamiuniippugut. Paamiut kialaarsuaq kingulliit nillernikuunermi kanertarniarlunilu. Kisianni ullumikkut Nuuk kiappunngorsuusimammat immaqa massakkut Nuuk imaappoq. Kisianni kialaakku. Qiulingajavittaratta unnuk. Massakkut nukara ilagigiga nuisinnaavit? Aa, nukara iluamik nuinikuugunanngilaq. Akitsinnguamik ateqarpoq. Qanoq arlaannik aluugassaqarpit? Hi. Nujarlunnersaallunga maaniilerpunga. Qanormaa, saaffiginnittarfimmiittoq, angut qallunaaq issiasoq ornippara saallugulu qaquguuna maani internetteqartalerniartoq. Sunaaffa internetteqartalereersimasoq 50 kroneqarluni, 30 minutsimut. Taava nalunngitsuugukku qangali misilittalaarsimassagaluarpara, tulliani umiarsualeruma misilittassuara, apuutilereerra. Apuutilereerlunga internetternissaa pisariaqartippallaanngilara. Final Cut Pro pitaarigakku siniffimmi redigeriisaarnikuugaangama assut ikusera annernarpoq una. Noorpiarpiarpiaq attuukkaangat sumulluunniit annernarsuaartarpoq. Uffagassarujuuvunga, ermitassaavunga, kuffertimi ilisoorsimagakkit ima ermiutikka sukujuutikka qaqortumullu tikiliivilluta massakkut. Tikeriaruma ingerlaannaq uffartariaqassuunga uffaguttorujorujorujussuuvunga. Tassani pivunga. Suna tamaat qaartartumiipallaraarpara. Siniffimmi imaluunniit qalissaqannginnami naluikkakku maani najugaqaqqissanerluta. Immaqaluunniit kollegiat allaassanersoq. Taava massakkut siniffik qaleqanngikkallarpoq. Pisiniapallalerpunga, atuarfimmi atuakkakka aappallaatigalugit nerisassallu sukujuillu. Taava atuarfimmi aanerani una vloggi uploadipallalerpara. Taava ilissi takusinnaaniassagassiuk. Qanormaa. Ulloq suli naanngikkaluartut nerisussaagaluartua, atuarfimmiitallannera torrallaannarlugu, siusinaartumik vloggi naammassilerpara. Pissanganaqaaq ulloq qaammat ingerlanerani una angalangaatsiartussaavunga. Malinnaarusukkuit subscribe toorniariuk, tikilluaqqussaavutit assorujuk. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.